Manijawa iakode, manijawa chingade, aro chingni CM Conrad Sangmana chinga aganatenga. Na·a chingni pagipa ong·e, chingni a·achiko na·a maia himmoto na·a give and take policy on·na am·engjok, na ia na·a on·jok ine chinga knaman·a. Ka·sapae na·a chingni border-ona re·babo, Pilingkata, Maikuli, Iongkuli, Borpathar, Mayongona re·bae na·a chingna ia ku·rangko game nisokbo. Na·a on·jagenchim ong·ode re·babo. Jodi na·a on·chongmotaha, uni giminsa da·alo na·a border-ona re·bana pajaenga. Please, nang·ko chinga okamenga, A·chik Mohilani through-ba, chinga public-ni through-ba, chinga okampaenga, nang·ko request ka·e okamenga, na·a re·babo, chingni border-ona. Iakosan angni aganani.